Bueno, manera bo ta mira aki nana, nos ta den un preparacion total, full un team di produccion sigur pa e cantica nobo di Suwona, cu lo ta saliendo dia seis di januari. Sigur mi ta kere un cancion hopi pegahoso manera tur esnan on set ta bezig ta comenta y nos ta hopi contento con e proceso ta bayendo no. Dus corecto, kinan nos ta on set, boso tambe ta ahí presente, dus nos ta hopi agradecido p'esey. Ta un preparacion sigur di un team completo di Suwona. Sigur mi ta kere nos ta bezig, nos a kuminsá ongeveer den komienso di desèmber ne i awor aki nan ku nos ta den fin di aña kaba, dus manera bo sa nos ta warda aña bòlter anto pa despues dia seis di yanüari nos lòs nos next promotional ku lo ta un kanshon sigur pa henter e aña largo, dus no pa e temporada di karnaval so, pero pa aña kompleto. Dus sigur invitando tur hende pa keda pendiente di e produkshon akinanan. Feel free pa bai subscribe, like nos Facebook page, follow follow nos riba Instagram, Suwona Official. I sigur un piesa sigur di den persona di ami ku Ezra huntu ku Suwona. Dus nos ta mas ku agradesido sigur pa e produkshon total. y calidad cu nos lo ta bay trece pa e pueblo di Aruba. Produccion ta bayendo den full swing, manera boso por mes por wak, Suona trahando duro, dus mas mas mi no tin nada di bisa, echt waar. Cuanto tempo bo tin trahando riba e cantica aki? E cancion aki, pa mi ta sincero cu bo, mi no sa ta cuanto tempo nos ta bezig cune, pero ama djis yega bin graba. Anto nos a keda kla kuné, anto ya awor ki ta e produkshon nos ta bezig ku videoclip, dus binnenkort boso tur lo haña e videoclip i e kantika live riba Facebook i YouTube, dus be ready.